بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьадис довзийта лаьа суна шуна, Сахьихь Бухари чохь деана долу. Ӏусман бин Ӏаффанас цхьана дийнахь хи схьадаийтира шена ламаз эца. Цул тӀаьхьа кхуза куьйгаш дилира цо. Цул тӀаьхьа бага а мер чу кхаьрзира цо. Цул тӀаьхьа кхуза юьхь йилира цо. Цул тӀаьхьа ши пхьаьрс билира цо хӀора а кхуза-кхуза, голаш санна цхьаьна. Цул тӀаьхьа коьрта тӀе хи хьаькхира цо. Цул тӀаьхьа ши ког билира цо хӀора а кхуза-кхуза. Цул тӀаьхьа элира цо: «Делан элча гина шена, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ламаз оьцуш. Ай, Делан элчано иштта ламаз эцара». Цул тӀаьхьа элира цо: «ХӀинца ша ма эццара, иштта суннатехь эца ма деза ламаз эц. Цул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз динарг мила велахь, ша суннат ламаз дечу хенахь шен дог-ойла Аллахьан тӀе а яхийтина, ай, дуьненан ойланаш дӀа а яхна, Аллахьан шен дог-ойла тӀе а яхийтина, суннат ламаз динарг мила велахь, Аллахь Дала цунна Ӏаддахана долу кегий къинош гечдийр ду», аьлла. Мел доккха хӀума ду иза. Хьо ламаз эцна ваьлча, цул тӀаьхьа дӀа а хӀоьттина ахь суннат ши ракаӀат ламаз дича, Аллахь Дала хьан дӀадахана долу кегий къинош гечдеш ду. Ма боккха къинхетам бу Аллахь Дала вайх бинарг. Сахьихь Бухари чохь деана цӀена хьадис ма ду хӀара.